Image PAODAM yang tabiri basungbo yumnam Anuradha Devina ikonono kurumzari. Hauzik maroiba PAODA Kaksing Kendrage MLA Ember Rameshun alusing duna Kaksing Kaitin Singh Community Home Isolation Center Singh amade Community Health Care ge mafam singda sodium hypochlorite kapthabagi thabak sathakre. Malam ge oina coronavirus ke active case crore taruk lakh taruk lising kulungdoi chamaka kunipan sukre. Aiba singbu yokatuna sagol haning bage chanalu koina lenga ke puning simsilakle. Doinana India ke hanage hockey Olympian Ravindra Pal lekhidre. Hauze pausan ne pizari. Kaksing Assembly constituency ke MLA Mayanglamam Rameshun BJP Kaksing Mandal ga khusamna duna Kaksing Kaitel Masa Kaksing Lamkai Kaitel Kaksing Manungda Hangleba Community Home Isolation Center CHIC Singh Community Health Center Kaksing Higher Secondary School da Hangleba COVID Care Center amadi Zeven Hospital ke akoibada coronavirus COVID-19 dagi ngakthong naba sodium hypochlorite kapthobagi thabak sathakrai. MLA Ramesho masamag yauduna sodium hypochlorite kapthobagi matangda evelena hai malungi mafam kyada paksana sandurakliba mipainingai oiba laichat coronavirus COVID-19 na Manipurda mioi kya nahan khibak loinana mishi mina pawa yahon khrei. Coronavirus ke anisuba web asina Kaksing amade Kaksing district asida paksana sandurakliba asida thingba ngamnanaba Manipur ge Chief Minister na su tabak kya paikhat pire lenga asina paikhaliba tabak Thorom Singh asida ekoi khudimangna mateng pangsanduna laichad ase thingna bahona minase lenga district kharada containment zone laukthokuna lokholiba khongthang asida ekoi kudimakso mateng pangsanduna warabasu wana puna awaba kangmina duna laichad ase sandokpa thingmina se phongdokhe aduna hanak lakadorba numit tariyatagina numit tarani sibausi akoi khitang wara ka subana khangminaraga masi containment zone lathokpadagi amani curfew thokpadagi akoi honorable chief minister ki leadership makhada akoina Manipur ki valley district singda tawreiba loina na masi Imphal da akoi ki bed adagi hangdolaiba adagi oxygen production center hangai ba mapandagi pusilaiba adagi Bharat Sarkar na su kamna hidak masi hingana pireba akoi ki honorable leader akoi tamu biren ki makhada akoi pulap tawribasi prajana operation ki akoi punam laina sidagi ngakhopada amana pating pangnasi Sodium hypochlorite kapthokpa aduga mari lainana Zibanta Hospital Kaksing ge Managing Director Dr. Yengkompa Asukumana hai Kaksing Assembly constituency ge MLA Mayanglambam Ramesho masamangna sarugyaduna COVID-19 nage ngakthongnaba paikhaliba thodanga se Dr. Rama oina mahke maikei dege thagapa phongdoklei Ziban Hospital na su COVID-19 thengnabada angamba thodang loduna lagle Makatana su Laukigani Ziban Hospital asida COVID-19 ge isolation ward thamduna layankana chathare India ge mapang kyada oxygen phangnatabadagi awaba ase Kaksing lamdam asidade thoktanaba mahake maike dagisu kana honare hospital asige oina oxygen generator laijai masida D type cylinder nipandage taraphawa puthokjari masige sumathakta Bisnupur dage Lanai ke farm dage pau phongnaduna oxygen anabasingda watnaba honare Kaksing ge MLA na su mateng kya pangbire COVID-19 lanthengnabada hospital asina su miyange thaugal taujare Karigumba kanda wana anabasingbu thaugal taujariba hospital bo social media na chadbada aranba wafam kya Sandok piba tobibana chingba ase tobikanu hospital na honerjideba khara asida miyamna so mateng pangbidana COVID-19 muthanaba honabada tengpangbi phongdokhe Malimpumba sandoragliba COVID-19 ni second wave asina malingi mapamba atay yauna India pumba laksalakpakloina na Manipur da su nongmanongmagi positive oiba masangi hangalapa amadi kahena mishi mina yarokpadagi lenga kasina ngasidagi Manipur gi district tareta curfew longthokre
District sing adudi Imphal East, Imphal West, Bisnupur, Thoubal, Kaksing, Churachandpur amasung Ukhrul district ni haide. Ngasidagi lauthokiba curfew asina maram oiduna Manipur gi lambi sorok sing tumit phawa paikide adubo pause amadi essential service natana lambi da gari amata senakide. Marakasida district police na curfew thugaibadi haiba myoising mafam da phaduna wahang pahon tabagi thabak sathare mong marin tadana curfew thugaiduna tholak pasengde police na action lokhale loinana police na ngahak laitana lambi sorok ta satna curfew thambagi maram sing khanganduna miyam da wakhal ta halle Marakasida lamnamasagi miyam karamakai COVID-19 second wave asagi magon chapsana khangnara pagum tawre Lenga kasina miyam da piba COVID-19 ge awareness mai pagum tawre masana maram hoidina miyam hanagum maram leitana mapant thongna rapile sangde karamakai handakre Kaksing municipal area singda so containment zone lokthok ibana maram oiraga dukan sing hangnakide lambi sorokta lanai gari sing senakide amade atopa district ge miyosing changnarakide Health medical amadi e pauga marilena bathabak tarom singge oiba singde sathuk sachin tokhi Malangi oina hausak pawda coronavirus na mioi karo taramanga lakh humpuni pat lesang marphuma thoi chaniga marphuni pan hankre active case tana karo taruk lakh taruk lesang kulumdoi chamaga kuni pan oide Nabadagi fagalaki bana karor mapant lakh kumapant lesang marphuni pan chatrisunna mapani laikidrabana lakh kuntrani toy lesang humpuma pan chamri yangkai mathoi nei Hausak pawda virus asina kwaidagi chaiteng nanglaba lebakasi US na oide lebakasi da hausak pawda case karor ohum lakh kuntramari lesang taranipan chanipan kuntaruk thendakre active case tana lakh humpumari lesang marbudara mapan chamaga yangkai nipane nabadagi fagalaki bana karor ani lakh humpumdoi lesang kunmari chatreka yangkai taret amasung laikhidabana lakh manga leseng barpudara mari chamapantara mathoine ani subada indiana oide lebakasida hausak pawda case karor ani lakh taranipan leseng barpudara ni thoi chatruka humbudra taruk thendakre active case tana lakh kuntra taret leseng kulumdoi chamriga niputaruk ne nabadagi fagalaki bana karor ama lakh humbudra mapan leseng kuntra chamapan humpuni laikhidabana lakh ani leseng kuntra nipan chaniga humbudrane ahum subda brazana oide housing pawda lebakasida case karor ama lakh yangkai leseng marphuni toy chambriga nipuma pantheina kre active case tana lakh tarani toy leseng humbum doi chaniga humpuda leide nabadagi pagalaki bana karor ama lakh kuntra mari humbudra manga amasung laikhidabana lakh mari leseng taramapan chamaga taramari ne India ge oina so Maharashtra state asida hausak pawda case lakh nipumapan leseng marbudra taruk chatrika yangkai nipan thengnaduna ahanbadalaide state asida active case lakh taruk leseng yangkai taret sumna taramapan nabadage phagalakibana lakh nipuni toy leseng humpumanga chahumga kuntaruk amasung laikhidabana leseng humbutramari chamriga tarahumdoine ani subada Karnataka state asina oire state asida hausak pawda case lakh tarani pant leseng kuntrani pant chani pant marphumanga thenakre active case tana lakh manga leseng kuntra taruk chatuka humpuma thoini nabadagi phagalakibana lakh tarani thoi leseng marphumari chamriga kunne laikhidrabana leseng taratret sanipan sumna marini Kerala state na subada laikre hausak pawda state asida case lakh taranipan leseng kumari chanipant yangkitaruk thenakre active case tana lakh mari leseng ani chamapan marpudara taret nabadagi phagalakibana lakh taramari leseng taratruk chamaga humbutra taret amasung laikhidabana leseng manga chatruka marphuni thoini COVID-19 da ani suba webna haininga letana positive amadi michi mena hengalagriba asagi yengduna e pauge thabak tawriba pawmising vaccine kapna bangasi DIPR ge director S Balkrishna chia lawtuna marki sample me pampang thokre mebam asida pawmising singi yauna methage ani suba sayolda vaccination program pangthona bakhana kre ngasigi mifam maduda MZUG acting president S Bokulzau AZM ge secretary Y Rupachandra
President Kogendra Kondram, UNICEF के कंसल्टेंट अरुण मैत्रम अमसुंग एमजू के एडमिनिस्ट्रेशन सेक्रेटरी के एच जोटेंद्रोसु सरुग्याखी मिफम असिदा एक्रेडिटेड अमसुंग जनरल DIPR के ID पाइबा कवर हॉकर मैचमेंट यावना वैक्सीन कामनबा आधार कार्ड अमसुंग मेंग फोन नंबर सिंग DIPR द पिशनबा खनखरे हाइरे BJP 42 टेक्नोपन मंडना सिंधुना COVID-19 के सेकेंड वेव हेंगलक्लिबा सिगा मरी लेनना ngase डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर दा लेबा टेक्नोपन मंडन के ऑफिस दा मिफम अमा पांगथोखरे ngase ge मिफम अदुदा BJP मणिपुर प्रदेश के स्पोकपर्सन बेंजामिन माटे अमदे मंडल असिगे थोबुरोइसिंग यावना पांगथोखिबा मिफम अदुदा टेक्नोपन डिस्ट्रिक्ट असिदा कोविड के लाइचट असिना अवाबा तारबा मियोइसिंगबो मतेंग पांगनबगे रिलीफ कमिटी अमा सेमख्रे BJP मणिपुर प्रदेश के स्पोकपर्सन बेंजामिन मार्टेना मंडल असिदा फेस मार्क्सिंग खुसिनखे मिफम अदुगे मखा तारकपा ओइना BJP 42 टेक्नोपन मंडल न सिंधुना टेक्नोपन ब्लॉक मची ब्लॉक मोरे ब्लॉक सिंगा COVID-19 वैक्सीन असि मिपुंग खुदिमंगना सुक्सोय सोइदना कापिनबा अवेयरनेस पिबगे सरुकमा ओइना मियामदा पौसन पिबगे थबक सु चथखे अमदे फेस मार्क्सिंग सु यंथोके ngasi pausan pibagi thabaka adu BJP Manipur Pradesh ke spokesperson Benjamin Martina lamtha khibaga loinana mahangna phongdokibada district asida leiriba chahin nifu mangage mathakta leiriba mepong kudimangna hairiba covid ke vaccine se soidana kapthokpina ba haikhe laibak thibadi kanagoba kharana lana sanduktuna vaccine ase kapada haksang sokane haina sandukleba adu miyamna tabigano haikhe COVID-19 के अनिसुबा वेब लाकपा असिदा लैना लाइचट असिबो थेंगनबदा मांगसन थाना नुक्सागे मैशा लगता मथौ तौरिबा पुलिस पर्सनल अमदे ट्रैफिक पर्सनल सिंगबो पुनिंग थौगतपा ओइना ngasisu इटिन कंप्यूटराइज आई टेस्टिंग के अना आई केयर सेंटर थवांगे माइकेदगे मास्क हैंड सैनिटाइजर आई सैप गार्ड गॉगल्स अमदे साना थंगबा क्या लोइनना चट्टुना अंगंबा मतेंग पांखरे Kangla Gate Ima Kaitel City Convention to MJ Avenue Assembly Road Yamne Impal Manuke Tonga Mama Singda Lambida Mato Toriba Police Amateur Traffic Personnel to Puna Taniromda Timam Pulam Singa the Piki. I go Puna Mangna Lengang Pidaba SOP Amade Guideline Sink Ngang Nasalasi Amadi Ludaba Lecture Asida Miambo Ngak Celiba Police Personnel Singbo Tongna Happy Duna Makoibu Puning Togapam to A Loinana Langana Sukar free lockdown Madam Odaga Awaba Mayong Nariba Iramdam Sige Miambo Karadang Oidabasu Angamba Janatanaba Polamp Kaya Pipinaba Puning Sing Silaki House Malinge Oina COVID-19 ge Anish Suba Lang Teneriba Sedaka Sida Jiribam the Ladiba Tonga Ma Microfinance Amadi Sendoi Komliba Amadi Komlibi Loinana Maruk Taudiba Sink Amadi Matam Karage Oina Lebio Maramde Lena Laishadas and Maram Oidana Miam Punba Yadaba Amadi Market Economy Down Oidapa Semilot Leraktaba Hairiba Waniting a Sadaka Sida Awabada Amoka Awaba Pibitanaba Haina Ziribam the Ladiba Mahiroi Love Amsu MSF Desam Amadi KSA ge Maike de Kanganzari Haina Tadropa video clipping Amanapondoraclay Paugi Oina Mipam Pangtokiba Aduda MSU District Committee Ziribange Vice President as Ranjit Singha MSF District Committee Jiribam President Resident Maite Desam Jiri District Council President Al Bikas Maite Amadi KSA Jiri District Council President Al Bonson Singasu Sadugyake COVID-19 pandemic Lanteng Marakta Manipur ge Sangareba Aiba Luinana Maite Lining ke Wadi Liba Lamlai Kendrage Manu Chana Chana Kungang da Laiba Chana Lukoina Singnaba Kaya Kaloinana Tunge Mirong Damak Maman Yamlaba Laidekya Ire Lai Materiata Hainaming Tomba Laidek Amasu Eva Luidana Pongaba Torang Tobaloi Kre Chana Lukoina Pongdorokpada Handak Masakara Ngamlakta Duna Lying Lubadake Pagalaktuna Hosek Eva Lamda Chatpangamlay Manipur University of Culture Dance Department के guest faculty ओइबतनातना कंगला फोर्ट बोर्ड के सु member ओइरे मणिपुर दा खुंदारिबा फुरुक खुदिकमक के तोंगान बा नाट चनबी लेरे मणिपुर दा हौजेक लाइनिंग कुंट्रामापन लेरे
ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯤꯔꯣꯟꯅ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ Sugunu Kendra Amadi Kumbi Kendra Anigi Prajam Miyamgi Yamna Maru Aiba Manipur Turengi Matakta Ladyba Wangu Sandang Konge Suspension Bridge Matanguina Miyamda Satu Sachinda Kudong Sadaba Kaya Mayuk Naduna Ledamba Singh Kumbi Kendra Ge Manugda Laiba Borayangbi Gram Pansai Ke Pradhan T.S. Bino Kumari Amadi Sugunu Kendra Ge Manugda Laiba Wangu Gram Pansai Ke Pradhan Alisarat Alais Tona Anina ngasi lanai paisa putong na duna lamdamdugi club sing member singa loinana litanthong samjenkrei litanthonggi phibam ka hena suksilaba upak singge saruk sing yauna thong samjenba aduda mapung oina asoba thokdang lawriba kumbi kendra ge manungda laiba club sing 11th start youth club sandangkong mayai laikai sky club sandangkong Kongka Amadi Sugunu Kendra ge manugda laiba wangu Sandangkong Social Welfare Youth Club Sing asige thongwi singna ngarangdagi hauna thong ase samjang kibani Status Sitanugtigi Pongba Pausi Amada ngasi Government MGNRE GSK Zobcard West Oina Lupa Crore Marphum Doi Dasmek Taruk Thadokre Haina Pongdolibasi Manipur gi Panchayati Raj Institution Singda Mikalda Mai Paglaga Mihetu Oina Lagliba Sambaming Chatinaba Honabani Haina Imphal East District ke Zilla Parisad Member Saram Nekena Pongdorakli Mana Makataraduna Zilla Parisad ke Member Amadi PRI Karana Kusumangidamak Leiba Fund Atopa Hiramda Sijanare Haina RD and PR Minister na Hariba Sisu Yumpam Yaudaba Wapamne Hariba Kusaman Asigi Sampam Sanction Toba Sel Tadopane Tingbataba Kudema RD and PR Department Sole Authority Tawraga Tawbane Zilla Parisad Member Amadi PRI Singdi Sampam Asi Atopa Lamda Hekta Sijanaba Yabagi Authority Oide Hainasu Seram Nekena Pongdoki Handaki Assamda election gi duties satkiba aduda COVID-19 positive oibadagi Laikhidraba 6 MR gi Zamandar W Ronan Singana Manung Matam Sadana Laikhidabada Mahaki Mapamda All Manipur 2015 ge SI Zamandar Batchna Laikhidraba ge Mapamda Nuaitaba Phongdoksari aduga Laikhidraba Ronan ge family ge awabada su nuaitaba sarubyazari Laikhidraba Ronan ge Mapamda ikai khunaba utpa oina 2015 ke SI amade Zamandar Batchna Lupa Lakh Animakai Kusinakre Hui ama hura lagapu kre haiba wakata ama lakpadage Tigalubada hui adu chato kibana hankre adu mapu hui adubu huran lamliba mioi aduna masana maranjia zarakle haina Yening Animals Foundation yamna pongdorakle Yabki chairman Sapna Laisramna Aikoi Paumida Hai Manipulamdam Sida Yamna Tuina Tokba Watokama Oiriba Yumdanuksina Yok Taksariba Hui Singbo Hadba Chaba Yening Animals Foundation na Lisang Sitna Atingba Thamba Yauna PIL na Chingba Thaduna Chataringai Chedak Asada Thopal District ke Salongpam Mayai Lekai dege Sarang Temp Surdani Debigi Mapuraba Sanazawa Singana Makoigi Hui Huran Biduna Pubikre Pukibam Bisa Kange Fanaba Amuktang Mateng Pangbinaba Hotline number da Paupirake Yapke Executive Member ke SI Johnson Singana Lusingba Timba Amana Changsinduna Hui Aduge Kunguli ke Adubo Laibaktivadi Hui Adu Huranduna Puriba Saram Chingdege Saimoy Aung se Elias Amo Chehi Humbudra Saram Tangkulna Hui Adu Hatuna Chatokre Haina Paudam Lakki Bagaloinana Masage Maran Yazaraba Simon Saram Tangkulna Makatana Asigumba Tabak Ase Amukta Sararoi Highway Yauna Kul Aduda Masigumba Tabak Sink Tobitanabasu Kungi Lusing Basina Wareb Lauragani Pondorake Heidi Former Indian hockey player Amasung 1980 Moscow Olympic winning site member Rabindra Pal saying COVID-19 angase ayo Lucknow da Laikhidri Rabindra Pal masagi chahi hupumanga sokre mahak sayol aniki mamangdage COVID-19 laisana naduna lakhibane maki imung manungda pungdorokibada Rabindra Pal sagunsan numita khara sapraktuna ambadi test tawada negative orakpadage non COVID ward leirakibane adubu irai numita maki phibam khangagdana phasalakpadage Ventilators Sizinakibane Haide Mahag English Machamapan Marupumari da Los Angeles Olympics da Sarugyaki
Olympics da saruk yarambat natana Karachi da English chama pan marifu amasung lising chama pan marifu hundoi da pangthokiba champion trophy da su saruk yaramke. Vaccine delivery gidamak experiment and don flight sing Sijanagadari Ministry of Civil Aviation Moka amasung Directorate General of Civil Aviation DGCNA Government of Telangana da conditional exemption da Pigadari ba conditional exemption adu unmanned aircraft system ge rules lisingane kumathoge makada pigadabane Indian Council of Medical Research da haukiba thada conditional exemption asi pibale krabani masige ayaba piba asidege kanaba ani phangane haire vaccine delivery tawbada amadi healthcare bo hena yangna tawbane amadi chakolangane haike condition singe manungda drone operation tawgada matam local sunrise amadi local sunset ke manungda tawgada bane haire not allige civic body natalaiba Hindu Rao Hospital dage COVID-19 ge patient kulumdoi April ge tang taramapan dage mege tang taruk pawgi manungda paw amata piramdena chakre haina Mayor J Prakash na phongdoke mangna makata na haikibada asigumba thodok ase Delhi Government Hospital da phaw thogle National Capital da laiba hospital singe manungda Hindu Rao Hospital na kwaidiki chaw helibani hospital na sige pamung chaniga yang khaide coronavirus patients in the Mata Kaktuna Tamlibane, Hariba Pamusing Ado, hung with the Amatilate Hairi. Patients in Aduna Pawamata Piramdana, Chatkiba Ado Ate Atopa Hena Kudung Sabamapam Tiduna, Chatkiba, Oiramgani, Haina Jeprakasnam Pondoke. Indians women's hockey captain Rani Rampal Amadi Market Team met Taruk Amasung support staff members in COVID-19 infection Torabamatung Sports Authority of India ge Bangalore Center da Sayol ane quarantine Torabatung Laina Laishida City Pari Hari COVID-19 infection Toraba Market Team met Singh Adude Sabita Punia Sarmila Devi Rajani Nabzot Kaur Nanbir Kaur Amasung Shushilani Amadi support ani aduna video analyst Amrota Prakash amasung scientific advisor Weni Kombarde. Image PAODAM pizaba lushalapagi iroina na miyam daning singjaba COVID-19 ge ani suba web tege ngakthona ba ekoi kuding vaccination soidana tokthokse loinana lengana pireba SOP mark soidana upa khusatoina hand sanitizer nataga sapona hamdokpa miyam punbagi thabak sang thadokpa kawbigano Aroibada Maruiba Pau Amone Pizari Kaksing Kendra MLA Ember Rameshon Alusing Duna Kaksing Kaitin Singh Community Home Isolation Center Singh Amade Community Health Care Ge Mapam Singh da Sodium Hypochlorite Kaptabagi Tabak Satakre Malam ge Oina Coronavirus ge Active Case Growth Taruk Lak Taruk Lising Pulumdo Chamaka Kunipan Sukre Aiba Singh Bu Yokatuna Sawal Haning Bage Chanalukoina Lenga ke Punin Singh Silakle Doinana India ke hanage hockey Olympian Ravindra Pal lekidre Image PAODAM gasig de matang sedaloisere biang tabiri besumba amuka hana krumsel